Assalamualaikum. Алла қаласа мына жерден ауылдың шетінен үйіргелік учаскелік жер алдым. Алла қаласа бұл жерге үйімізді жылыжайымыз салсақ деп мына жерді тегістетіп жатырмыз. Аудан әкіміне рахмет. Көптен бері шешілмей жүрген мәселемді өзіне хабарласқанымда бір күнде мәселемді шешіп берді. Алла бұйыртса осы жерге тіршілігімізді жасаймыз, үйімізді салып, бір шетіне жылыжайымызды салып.